Pini arni samai birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, lason non birta thepi lang pon sinang. Meghalaya asor atum Karbi Anglong arlo kilometer 20 an nanglut choksi vote kerek amei kepaman pon. Borlangpher Police Station kepar apot angkang arta kejumhek osopi aphan kacholangremdet banghini atum raikom saikhi arideng kachingnang. Jirikindeng Forest Beat kepar apot angkang along jo padap thengpi kanghu aduk pajangplung aphi anta Jirikindeng Forest Beat along kedo achokomar atum kethekdun longle karjulongle ason chekrongdet. Ingdeng hini Arlong Vokek Fest katalon mesen pen pachun pon. Non birta puthot angton pen lang pon sinang. Nijang Karbi Anglong pen Meghalaya ahoi along, Meghalaya asor atum Karbi Anglong alongle sitame penang an pen ke Meghalaya alongle pu kachepuver ajok pensi ason ason kacheklem angthek sitame klangbomlo. Lasonsi Meghalaya along election kedo mate kili kebatai tin sitame Meghalaya asor atum Karbi Anglong arlo nanglut chok pensi vote kerek amei sitame paman ponbomlo. Lasonsi Nijang Karbi Anglong lakha sirkep Amreng MAC constituency arlo along sitame Meghalaya arlo along pen kilometer 20 sose nanglut choksi Jirikindeng ahithi adung het along Modant, Moglang, Mojem lapen ke Saphang la Rongphli apharman pensi Saphang arong pathu aklam along pensi Meghalaya West Jaintia Hill District MDC NPP a candidate Erbolang Sabda pensi vote kerek amei sitame pado ponlo. Wada pelai ya kene ka program ma kene ka por. Oman la kamuwi no purlo. Labangso vote kerek pon amei along sitame Karbi Anglong arlo along kedovek Khasi Pienar atum Bhavan Longstang, Phillips Talang lapen ke penang an arat atum ta chetongdunlo. Karbi Anglong Autonomous Council along kilik ahut abangke lahai Khasi Pienar atum ke vote kenangjokdunde. Bonsitame Meghalaya along kedamtang arni an sitame lahai Khasi Pienar atum ke holopunatsi kaike mete vote jokdunver. Tangte Karbi Anglong Autonomous Council along non kacharibom CEM Doctor Tuliram Ronghang pen Karbi Anglong alongle ke chujeng bajir mate inchi sitame pipon thekthe pusi mei meeting along sitame jaiponverlo. Tangte laso ateng pen langdamle putangte lahai Khasi Pienar atum abangke Karbi Anglong kilik ahut vote nangjokdundedet bonsitame Meghalaya anat kilik abatai tin sitame vote jokdunverle putangte Meghalaya atum pen lahai alongle nangcheraidetji aphan isi angring thetanglo. Lasi laso aphuthak sitame Karbi Anglong Autonomous Council atum pen pini arni ta thangnat kedeng pon asai thekpon longlelang pusi cheroktok arat atum pen chethanpon. Lasi prapjin pen lahai aphuthak sitame Karbi Anglong Autonomous Council atum pen ardi pi pen sai kedeng pon ma kenangsotlo pusi cheroktok arat atum pen chethanpon riti. Mukoilum pen Melgepson Tokbi, Karbi Longri Abirta. Nonstop ha ka-ap umi pudun. Hamthai, hamswe, hampyrkhat lo yo keluti ko butungai. Borlangpher Police Station keparlopon angkang kedamtang Thangthang niphai kethom arni Saraswati Puja arni inut osopi arta kejumhek abangpi lapen ke ajirpi atum pen school ahem an Saraswati Puja kelangdun pen arni kangsam porphai pho hem kechevangbom apor ahut banghini pen bike pen kedambom ariso atum bike pen suntuksi labangso osopi aphan ingnampi ajo ponsi un an chenek pen cholangremdetlo. Laso aphuthak rong arat atum pen arjulongsi tongsekot pen kacholangremvek abangphu aphan sitame raikom saikhi arideng hodai damkoklo. Lapen inut abangphu abangke adim along mat katlonjuilo. Bonsitame raikom saikhi atum pen la kachingnangchek abangphu aphan karju pater dak asai dengdunsi puthot ajirpo kacholangremvek mate ari sangho aphan si puthot nep ingnang ponthucheklo. Laso osopi aphan kacholangremdet atum labangke Lal Bahadur Ram lapen Ajoy Gur banghini ta Borlangpher asor pusi pangthekpon. এইটো সৰস্বতী পূজা, ছোৱালীকেইটা সৰস্বতী পূজা খাব গৈছিলে। সৰস্বতী পূজা সিহঁতে খাই কিনে আহি আছিলে, মানে বজাৰ পৰা ঘৰ আহি আছিলে। এতিয়া আৰু বাটতে ৰাস্তাতে আৰু জংঘল ৰাস্তা না, আৰু এনেকা অলপ আহিলে, বজাৰ পৰা অলপ আহিলে মানে এটা বৰগছ পায়, তাৰ তলতে বোলে দুইটা ল'ৰা মদ খাই কিনে আৰু বাইক লৈ কিনে যাই আছিলে বোলে। কি নাম সিহঁতৰ? নাম? নামটো এতিয়া মানে নাহে। নামটোতো এটা নাম। তাৰ পাছত কি হ'ল বাইদেউ? তাৰ পাছত কি হ'ল? তাৰ পাছতে এইটো ল'ৰাকেইটা বোলে বাইক লৈ কিনে যাই আছিলে বজাৰ ফালে। আৰু ছোৱালীকেইটা আহি আছিলে। তেতিয়া আৰু সিহঁতে ছোৱালীকেইটাক চাই কিনে বোলে ল'ৰাকেইটা বাইক ৰখাই কিনে, তাৰপিছতে বাইক ৰখাই কিনে আৰু বোলে ল'ৰাকেইটা দৌৰালে বোলে। আৰু আছে মানে কেইবাটাও ল'ৰা ছোৱালী তাহাঁতৰ লগত। তেতিয়া আৰু ডাঙৰ দুইটা, এটাতো মোৰ ছোৱালী হয়, ডাঙৰ আছে, আৰু তাৰ ভাই একটা আছিলে সৰু, আৰু দুই তিনিটাতো গাঁৱৰ ছোৱালী আছিলে, মানে মোৰ ছোৱালীৰ নিচিনা, ডাঙৰ ছোৱালীৰ নিচিনা আৰু একটা আছিলে, আৰু মোৰ ছোৱালী, আৰু এইকেইটা মানে সৰু সৰু তিন চাৰিটা একেলগতে আছিলে। এইকেইটা পলালে? এইকেইটা পলালে। সিহঁতক আৰু একটা ছোৱালী আছে, তাকে বোলে বস্তা লৈ কিনে এই যোনটো ডাঙৰ ল'ৰাটো, বিয়া পতা ল'ৰাটো, তাকে বোলে বস্তা লৈ কিনে দাউৰাই আছিলে ভৰাবৰ কাৰণে বোলে। তাৰ শাৰী উৰি চব খুলি দিছে। তেতিয়া বোলে সিটো পলাই গ'ল। মোৰ ছোৱালীৰ কাৰণে কি কৰিছে বোলে, কোচতে উঠাই কিনে লৈ কিনে জংঘল ভিতৰ ফালে উঠাই কিনে লৈ কিনে কিবা কিবি কৰি আছিলে। তেতিয়া আৰু একটা ছোৱালী আছে, সৰু মৰু, সি চাইছে বোলে। তাহাঁতে চাই কিনে দৌৰি আহিছে, আহিছে, তেতিয়া স্কুল ফিল্ডতে মানুহ ধেৰ না। তেতিয়া আহিছে, হাল্লা কৰিছে, তেতিয়া মানুহ লগে লগে গৈছে। লগে লগে যোৱাৰ পিছতে একটাটো বাইক লৈ কিনে পলালে, একটাটো মানে এনে জংঘল ভিতৰ ফালৰ পৰা ছোৱালীটোকে মানে সিহঁতে আৱাজ পাইছে না, এতিয়া মানুহ আহি আছে, জংঘল ফালৰ পৰা ছোৱালীটোকে আনি কিনে মানে বাটতে পেলাই দিলে, পেলাই কিনে পলাই আছিলে। তেতিয়া মতে মানুহ গৈ পাইছে, গৈ পাইছে তেতিয়া তাকে দৌৰাই কিনে ধৰিছে। Labanghini aphan sitame raikom saiki atum pen chepredeng ponsi sai aron ateng pen klem ponlo. Labanghini kecholam ramvek abangphu aphan sitame sodak pen akangsai pivek nangji pusi kesung phovek ahem asor atum pen choningri pon. হৈছিলে মানে কি, সঠিকটো আমি গম পাইছোঁ, ইনচিডেণ্টত যিটো ৰেপ কেছ যোনটো হৈ গ'ল 3 তাৰিখে, সৰস্বতী পূজাৰ দিনাখন। তে আমি সংগঠনৰ পৰা গম পালোঁ এইটো ঘটনাটোৰ মঙলবাৰে সম্ভৱ মানে আপোনাৰ সন্ধিয়া 7:30, 8টা মানতে আমাৰ জইণ্ট ছেক্ৰেটাৰী তাত যিটো GB আছে, GBয়ে ফোন কৰি জইণ্ট ছেক্ৰেটাৰীক ফোন কৰিলে, জইণ্ট ছেক্ৰেটাৰীয়ে আমাৰ প্ৰেচিডেণ্টক ফোন কৰিলে, প্ৰেচিডেণ্টো আউট অফ ডিফু আছিলে, ময়ো আউট অফ কাৰ্বি আংলং আছিলোঁ, তেওঁ আউট অফ কাৰ্বি আংলং আছিলে। তাৰপিছতে আমি তদন্তকৈ খবৰটো ল'লোঁ যে কি কি হ'ল বুলি কিনে GBক ফোন কৰিলোঁ। ফোন কৰিলে GBয়ে ক'লে যে এনেকৈ এনেকৈ ঘটনা, যে যোৱাকালি 3 তাৰিখে, যোৱাকালি তেওঁলোকৰ মানে আমাৰ সৰু মাইনা এজনী সৰস্বতী পূজা খাবলৈ গৈছিলে স্কুলত, নিজৰ হিন্দী স্কুলত, এইটো স্কুলত সৰস্বতী পূজা খাব গৈছিলে। আহোঁতে আহোঁতে এনেকুৱা ছেম এতিয়া 4:30, 5টা এনেকুৱা টাইমতে মানে যিটো স্কুলটো আৰু ঘৰটো মানে ডিষ্টেঞ্চটো মানে আহোঁতে আহোঁতে মানে অলপ জংঘল এৰিয়া আৰু ফিল্ড এৰিয়া পৰি যায়। তে সেইখিনিৰ পৰা বোলে দুইজন ল'ৰা আহিছিলে, বাইকত আহিছিলে। বাইক ৰখাই কিনে সিহঁতে দুই তিনিজনীমান মানে ফ্ৰেণ্ড আৰু ক্লাছমেট আৰু। তে আহি থাকোঁতে ছোৱালী দুই তিনিজনী আহি থাকোঁতে মানে তে সিহঁতে বাইকটো ৰখাই কিনে এই ছোৱালীকেইটাক মানে ধৰিলে বোলে। তে এজনী ছোৱালীয়ে, দুজনী ছোৱালীয়ে পলাই গ'ল কেনেবাকৈ, আৰু এজনী ছোৱালীক মানে ধৰি কিনি ৰেপ কৰি দিলে বুলি ক'লে। ঘটিলে, ঘটাত আমি ৰাইজে ধৰি কিনি পুলিচ থানাত লৈ গ'লোঁ, বৰলাংফা থানাত লৈ গ'লোঁ। তে বৰলাংফা থানাত লৈ যোৱাৰ পাছতে তাত কি কৰিলে বুলি সুধিলোঁ মই, যিহেতু আমি সংগঠনৰ হৈ সুধিলোঁ কেনেকুৱা কি কৰিলে কি নাই বুলি কৈ কিনি। তে তাত ক'লে বোলে ফাৰ্ষ্ট এইডৰ কাৰণে লামডিং চিভিল হস্পিটেলত লৈ গ'ল বোলে পেচেণ্টক, আৰু লামডিঙৰ OC sir নাছিলে বুলি কৈ কিনি, তাৰ লোকেল পাব্লিকে, সেইটো এৰিয়াৰ লোকেল পাব্লিকে সেই কালপ্ৰিট এজনক ধৰি লৈ গ'ল। ধৰি লৈ গ'ল, তাৰপাছতে তাক সুধিলে কোন কোন আছিলে, কোন কোন নাই বুলি, সি আৰু এজনৰ নামটো ক'লে। নাম কোৱাৰ লগে লগে আৰু এজনক দুজনকো আনিলে সেইটো সময়তে ৰাতি ধৰক 10, 11টা, 9, 10টা বাজি এনেকুৱাত। এইটো 3 তাৰিখৰ ঘটনা। তাৰপিছত তাক ফাৰ্ষ্ট এইডৰ কাৰণে লামডিঙত লৈ গ'ল। লামডিঙৰ পৰা অহাৰ পাছতে যেতিয়া এই দুজন কালপ্ৰিট দুইটাক অলৰেডি থানাত মানে ধৰিলে, ধৰাৰ পাছতে তাত যিবিলাক মানে on duty OC sir মানে ছুটীত আছিলে বুলি ক'লে, যিহেতু জানা মতে OC sir বোলে ছুটীত আছে বুলি ক'লে। তে যি কালপ্ৰিট দুজন আছিলে সিহঁতক বোলে গাৰ্জেনক জিম্মাত এৰি দিলে বুলি ক'লে। যেতিয়া মাতিম, এতিয়া OC sir নাই, 6-7 তাৰিখ OC sir আহিব, তেতিয়া আমি জনাম, আপোনালোকক মাতিম, তো পঠাই দিলে। পঠাই দিয়াৰ পাছতে সোমবাৰ ৰাতিপুৱা, সোমবাৰ দিনত ছোৱালীজনীও অসুবিধা হৈ আছিলে অলপমান, জানে ৰেপ মানে পূৰা ব্ৰুটেল ৰেপ হৈছে আৰু বহুত মানে এইটো মানে আপোনাক কল্পনা কৰিব নোৱাৰে এনেকুৱা টাইপৰ মানে ঘটনা ঘটিছে। তাৰপিছত তাত মেডিকেলত, চৰি, আপোনাৰ থানাত আকৌ বৰলাংফা থানাত আৰু মহিলা, তাৰ লোকেল মহিলা কেইজনীমান গ'ল, গৈ কিনি ক'লে যে ছাৰ এনেকুৱা বা বাইদেউ এনেকুৱা এনেকুৱা, যিকেইটা অন ডিউটি আছিলে, তে ক'লে যে বোলে বেছি বিষাই আছে যদি, কি কয়, বেজী এটা দিয়াই দিয়ক বুলি ক'লে। ঠিক আছে, সেইটো হ'ল। তেতিয়ালৈকে আমি মানে সেইটো কেছটো বৰলাংফাৰ পৰা আউট হোৱাই নাই। এইটো মই কৈ আছোঁ, 4 তাৰিখৰ ঘটনাটো কৈ আছোঁ। 5 তাৰিখে, 4 তাৰিখে যেতিয়া 7:30 বাজি গম পালোঁ এইটো কথাটো, মই লগে লগে ক'লোঁ এতিয়া পেচেণ্ট কেনেকুৱা কণ্ডিশ্যনত আছে, যে গাৰ্জেনে মোক এইটো ব্ৰিফিং কৰি দিলে। ব্ৰিফিং কৰাৰ পাছত মই লগে লগে SP ছাৰক ফোন কৰিলোঁ। SP ছাৰক ক'লোঁ যে এনেকুৱা তেনেকুৱা কথা। এইটো SP ছাৰক ফোন কৰাটো 7:30, 8টা মানত, 4 তাৰিখত, আমাৰ যোনটো ডিফুৰ। তাতে মানে SP ছাৰে, thanks ক'ব লাগে SP ছাৰক, এই যোনটো বৰলাংফৰ থানাৰ কি কয়, অন ডিউটি বা এই যে OC sir যিকেইটা আছে, সিহঁতে কি কৰিছে কি নাই এইটো মই নাজানো, বা তেওঁলোকৰ ভুল আছে, এইটো 100% ভুল আছে। কিন্তু SP ছাৰে আমি যেতিয়া ফোন কৰিলোঁ, ফোন কৰাৰ লগে লগে তেওঁ একশ্যন ল'লে, উইদিন 3 আৱাৰ্ছৰ ভিতৰতে ডিলাইৰ OC ছাৰক পঠালে, আমাৰ ডিফুৰ এডিচনেল ছাৰক পঠালে আৰু ডিফুৰ কেইজনমান মানে আৰক্ষী বিষয়াক পঠাই কিনে 3 ঘণ্টাৰ ভিতৰত এই যিকেইটা কালপ্ৰিট দুজন আছিলে, তেওঁলোকক ধৰি আনি কিনি, তেওঁ মানে পেচেণ্টটো কি নাম এইকেইটা? নামটো কিবা ৰাম বুলি, সঞ্জয় ৰাম আৰু কিবা এটা গঁড় বুলি আছিলে, মই আছে বাৰু, দি দিম আপোনালোকক। তাৰপিছত অহাৰ পাছত তেওঁলোকে লৈ আহিলে। অহাৰ পাছত ইয়াতে ময়ো 11টা, 10:30, 11টা মানত ৰাতি, মানে 5টা, চৰি, 4 তাৰিখে ৰাতি 11টা বাজি মই আহি পালোঁ, তেওঁলোকেও আহি পালে 10:30 মানত। মোৰ কাৰণে আধা ঘণ্টা ৰখিলে, SP ছাৰক ফোন কৰিলোঁ, "ছাৰ, এনেকুৱা তেনেকুৱা কথা, পেচেণ্ট আহি পালে।" তে চবেই আহিলে, সেই দুইটা কালপ্ৰিটকো ধৰি আনিলে, ইয়াতে তেওঁলোকৰ মেডিকেল কৰালে। আৰু কালি ৰাতিপুৱা ধৰক, কালি 5 তাৰিখে হৈ গ'ল, যোৱাকালি ৰাতি 5 তাৰিখে হৈ গ'ল, 5 তাৰিখ 4:30 লগে লগে মোক SP ছাৰে জনালে যে যিজন OC আছিলে বৰলাংফাৰৰ, তেওঁক মানে ট্ৰান্সফাৰ দিয়া হৈছে বুলি কৈছে। আৰু নতুন এজন আলি বৰা বুলি কৈ কিনে তেওঁ নতুন OC ছাৰে একজন ট্ৰান্সফাৰ মানে হেৰি কৰিছে, তাত দিছে, চিফ্ট কৰাইছে। তো ভাল কথা। কিন্তু আমি আদিবাসী ছাত্ৰ সংস্থা হৈ কিনি আমি এটাই মানে বৰ্তমান কাৰ্বি আংলঙৰ আৰক্ষী মহোদয়, উপদেশ মহোদয়ক জনাওঁ বা আৰু অসমৰ DGP ছাৰক কওঁ যে এইটো কেছটো হৈ যোৱাৰ পাছত কেনেকৈ গম নাপালে, যিসকল তাত যোনদিনাখন ঘটনাটো ঘটিছিল বৰলাংফৰ থানাৰ অন্তৰ্গতত, আৰু patient plus local public চবে তাত গৈছিলে, অন ডিউটি যিসকল, যিমানো তাত পুলিচ অধিকাৰী আছে, চবক ছাছপেণ্ড কৰিব লাগে বুলি কৈ কিনে আমি অনুৰোধ কৰিছোঁ। ইমানে আৰু। এতিয়া ছোৱালীজনীৰ অৱস্থা কেনেকুৱা? বৰ্তমান ধৰক 80% ঠিকে আছে বাৰু। ঠিক। Karbi Anglong anampi parekomji aphan pusi Karbi Anglong Autonomous Council Forest Department lapen ke State Govt atum pen semi forest chokomar atum aphan achiklo jon vang semi bainong pipon bomlo. Bonsemi inut banghini chokomar atum asai kechiklem pamemdet ajok pensi Karbi Anglong anampi semi non maki nengthai bom asonsi thekpon longlo. Lasonsi West Karbi Anglong Jirikindeng Forest Beat keparlo pon angkangjo padap thengpi kanghu thengpi kerot par-om phlup aphi semi Jirikindeng Forest Beat along kedo chokomar atum kethek longle karjulongle asonsi chikrongdetlo. Lason thakthaksi kedamtang Thangthang niphai kre-throk arni semi Jirikindeng Forest Beat keparlo pon angkang Enghanlangso arong along semi thengpi kanghu atum anerlo tettet aphi thengpi kanghu kerot par-om phlup aphi semi Jirikindeng Forest Beat along chokomar atum theklongle lapen karjulongle asonsi chikrongthudetlo. La non tovar along ma thengpi rot ada komat lo na? Kerot ada. Chomang si rot. Ma chomang lo. Nangthan lo, komat lo rot la, non het jong nanglitum si rot mati nelitum la. Sir. Komat apharman lo rot pi e? Hala chomang atum apharman. Chomang amen koson lo? Hala. Ene Chengen Batum, kle hala. Nalo labangso thengpi pon ke? Totbok. Nalo labangso thengpi pon ke? Pon di pulang mangpo. Lang mangpo. Di ke jordun ma nanglitum? Jordun de. Jordun de. Ante kanghu lo ma latum ke? Kanghu kali mane hala. Malik atum si pilo. Malik atum. Nangli ke na rong sar lo? Tibin sar. Tibin sar. Nangli ke pilo ante dak ke? Mane lang tha pot an, ke lang. Kajira. Ante nanglitum labangso chomang atum, nerlo ma thengpi kerot, nanglitum arong pen tong labangso thengpi kejor ma? Kali, don se si. Don se si de. Chalo ba. Laso ateng jongsi langdamlo putangte anerlo tettet aphi thengpi kanghu semi jongsi lahai chokomar atum thekdunlongle lapen arjulongle ason chikrongdetlo putangte ajo jurlo thengpi kanghu atum aphan ke konatsi theklongpo. Lasi lahai chokomar atum aphan ke Karbi Anglong Autonomous Council atum pen tangka kipi pajoi asonsi nangmandetpo. Lapen jongsi lahai chokomar atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen kelangdun chari asai dengponpe lapen thangnat kangsai dengponpe le putangte Karbi Anglong anampi ke kevirdetji aphan arni nang-o-ilo pusi chiroktok arat atum pen chethanpon rinti. Center ahichi pen kilometer 2 kahelo Arlong Vekek ahavar along Rongni ariso ejang atum pen chingrumpet pensi Arlong Vekek Fest kedamtang aningkan pen pangchengponsi penang 2025 aningkan an abangke ingdeng hini an nangchoklo. Labangso ingdeng hini Arlong Vekek Fest ketalonpon along pen semi aluhi aman pen Phuloni VDC a chairman Dhoni Ronghang, Phuloni KSS akonchunbang Raju Bey, lapen kaprek prek man pen kethin da chetongdun. Lapen ajo lun kana malin along pen semi Karbi Anglong along nongnam kachethang klong alun chepo lun chepi pen chenglok ongdung arat atum chetongdun pensi Arlong Vokek Fest ingdeng hini mesen pen talon pachun pon. Dak Hembong Long ason thakthak arong kaprek kaprek ta lason a-program bipon nangji, athe non ove kimi atum aphan okol kelun kethan pon chot le kapaklang pon nangji lapen ilitum PCS along ason kacherap kachetodun kethan hala aphan ta ilitum ardi pidun lapen de non ove kimi atum aphan ilitum MLA sir Dorsing Ronghang kehai alangli kabor-i pen ajok Phuloni constituency along arong tin kapadevelop ji aphansi alangli kaiketa tovar langpon dinglo. Lapen te konat arong ma kele kele de anta alangli kaiketa kamatha do. Lapen te arong tin ta kelang pachetang labi aphansi kai kabor-i do. Lasi laso pachetang labi aphansi neli arong arong ta kedunlo, arong arong ta kethan damlo. Pen te ilitum kacharli nangji dopiklang, okol kelun kekan ladak kali, lo kacharli nangji ta kenangsot. Athe lo non adin ke lo kethekvek adin pina, lo thekthe pulote ilitum pathidun hoji. Lasi lo kethekji aphan ta kaike arong arong nangtum media hoi pen ta keponji aphansi neli chinidunlo. Lasi Hembong Long asonsi non kacharlidun dopiklo arong arong ta, la rong isi kachiriti pen ajok, rong isi atum unity pen ajoksi lason a-program ta kedenglo, alanglitum aphan neli choro parpiklo. Lasi la-an than lasi neli pajirpo. Pini abirta abang ke la-ansi kangton pon-iklo, lasi dome thakme, kardom.